Malec siedział w nogach, tyłem do koni. Był to duży, tęgi, muskularny chłopak ośmioletni, z twarzą nie tyle piękną, ile rozumną i miłą. Oczy miał czarne, połyskliwe, w cieniu gęstych brwi ukryte, włosy krótko przystrzyżone na jeża, okrywała barankowa czapka wciśnięta aż na uszy. Miał na sobie zgrabną bekieszę z futrzanym kołnierzem i wełniane rękawiczki. Włożono nań ten strój odświętny, za którym tak przepadał, ale za to wieziono go do szkoły. Z niemego smutku matki, z miny ojca, udającego dobry humor, wnioskował doskonale, że w owej szkole, którą mu tak zachwalano, przyobiecanych rozkoszy będzie nie tak znowu dużo. Znajomy widok wioski rodzinnej znikł mu prędko z oczu. Nagie wierzchołki lip. Stojących przed dworem, schyliły się za brzeg lasu obwieszonego kiściami śniegu. Najbliższa góra poczęła wykręcać się, zmieniać, jakby krzywić i dziwacznie garbić. Wypadały teraz przed jego oczy smugi zarośli, jakich jeszcze nigdy nie widział, płoty z sękatych, nieociosanych żerdzi, na których wisiały przedziwne, niezmiernie długie sople lodu. Wynurzały się pewne obszary puste. Gdzie niegdzie okryte lodami O barwie sinawej, zimnej i dzikiej Niekiedy las nagła podbiegał ku drodze I odkrywał przed zdumionymi oczyma Chłopca posępne swoje głębie — Patrz, Marcinek Zając, trop zajęczy — wołał co chwila ojciec Trącając go nogą — Gdzie, tatku? — O, tu, widzisz? Dwa ślady duże, dwa małe Widzisz? — Nie widzę